Assalamualaikum teman-teman. Sebelum videonya dimulai, aku mau mengingatkan untuk membiasakan diri menonton video sampai habis ya, agar tidak ada resep yang terlewatkan. Oh iya, jangan lupa buat subscribe, like, and comment ya. Bahan-bahan yang digunakan santan, jahe, cengkeh, kapulaga, madu, dan Himalayan salt ya. Itu opsional, nggak harus pakai. Santan. Kehadiran mineral penting seperti kalium, natrium, kalsium, dan zat besi dalam santan dapat membantu menurunkan tekanan darah. Hal tersebut bekerja dengan meningkatkan sirkulasi darah dan menjaga pembuluh darah tetap rileks serta bebas dari penyumbatan. Jahe mengandung imunomodulator yang dapat menambah atau memperkuat daya tahan tubuh kita atau sistem kekebalan tubuh. Cengkeh bisa sebagai antiseptik. Minyak cengkeh dipercaya mengandung antimikroba, anti jamur, antivirus, serta afrodisiak. Walau demikian, minyak cengkeh memang terkenal sebagai bahan perawatan gigi. Manfaat kapulaga baik untuk kesehatan paru-paru, jantung, dan ginjal. Nah, di sini sekarang aku udah menyiapkan bahan-bahannya. Ini ada santan. Santannya dikira-kira aja, teman-teman. Ini untuk nanti dicairkan sebanyak 200 sampai 300 ml air. Ada cengkeh setengah sendok teh, kapulaga 1 sendok teh, dan jahe ya, teman-teman. Nah, siapkan parutan untuk pemarut jahe. Di sini aku masih pakai parutan yang tradisional. Teman-teman bisa pakai parutan keju itu atau dikeprek juga bisa kalau nggak ada. Nih, ini aku lambarin plastik karena nanti biar mudah ngambilnya ya. Nah, setelah terkumpul sekira-kiranya 1 sendok makan atau 2 sendok teh, sekarang untuk santannya, ini aku pakai 1 piring kecil dan aku nyiapin air sebanyak 250 ml. Maaf ya teman-teman, untuk proses pemerasan tidak aku tag videonya, kelupaan. Ini langsung aja. Nah, ini untuk serat-seratnya ini aku nggak ikutin. Lalu masukkan bahannya yang lain juga seperti jahe. Nah, ini ya jahenya sekitar 1 sendok makan atau 2 sendok teh. Kapulaga dan cengkehnya juga dimasukkan. Dipanaskan dengan api yang kecil aja, teman-teman. Ini ditunggu jangan sampai mendidih ya teman-teman, karena jika santannya itu sampai mendidih bisa berakibat nanti muncul kolesterol. Nah, setelah seperti ini langsung dimatiin aja. Siapkan gelas. Di sini aku gelasnya pakai yang gelas ukuran kecil gini, jadi nggak aku tuang semua. Ini nuangkannya disaring ya teman-teman. Nah,
Nah, udah 1 cangkir penuh ya. Ini ditunggu sampai agak dingin, sampai siap untuk diminum, barulah madunya dituangkan. Jika sekiranya madunya belum, minumannya ini belum mau diminum, jangan dituangkan dulu madunya. Nah, jika sekiranya udah mau diminum, sekarang udah siap untuk dituangkan madunya. Seperti biasa, ini aku pakai madu. Pastikan pakai madu yang asli ya teman-teman. Aku saranin jangan pakai yang udah banyak campuran bahan kimianya. Ini aku, karena ini santannya nggak aku masukin semuanya tadi, jadi aku pakai 1 sendok makan madu aja. Teman-teman kalau ukurannya 200-300 ml tadi seperti yang aku saranin itu, bisa pakai 1-2 sendok makan madu. Diaduk-aduk sampai merata. Ini tuh rasanya enak banget loh teman-teman, sampai ketagihan aku tuh. Nih. Oke, gimana? Simple banget kan cara bikinnya? Nah, jadilah seperti ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Tonton juga videoku yang lain. Jangan lupa subscribe, like, and comment ya. Share juga ke teman-teman yang lain untuk menyebarkan kebaikan. Terima kasih. Assalamualaikum.